Laurette, bonzour. Bonzour, mersi, nou retrouv zot apre dernie interview nou ti fer lor lafami Ibras. E mo retrouv zot ankor zordi avek enn gran plezir. Kouma sa inn pase apre sa bann evennman, dekonfinnman? Nou ankor touzour dan enn parti di couvre-feu parski bann touris pa kapav vinn Moris. Yes, nou ankor touzour enn peryod de, touzour an konfinnman, nou kapav dir. Konfinnman, mo dir li selektif, parski deza kouma nou trouve nou frontier ankor ferme, me osi nou ena bann sertenn realite ki nou ti trouve pandan konfinnman, ki ankor touzour lor terin. Ki ena bann dimoun ankor pe soufer, ena ankor bann dimoun ki touzour dan lestres, ena ankor dimoun touzour pe viv anba latant. Donk, ki vedir konfinnman parsiel, me enn parti dimoun ki repran travay, me enn parti dimoun ki touzour sou lestres kotidien de kouma pou manze tanto. Dan konferans de pres a Saint-Georges, ou'nn etonn mwa, ou dir mem sa, moi, je jette les armes, mais je ne jette pas les bras. Mo kone ou abitie fer spor, bien sportif. Ki motiv sa desizion la? Non, mo motivasion touzour, mwa, mo ti enn konbatan, enn militan, enn militan. Ok, militan, mo pa, kan mo dir militan, pou dimoun panse toultan, mo dir, ou met twa avek enn parti politik, non. Enn militan, se enn dimoun ki revandik sertenn soz. Donk, mwa, enn aktivis militan, nou kapav dir. Donk, kan nou pou revandike, nou pou revandike. Me mo konba, li ti touzour dan laperspektiv ed lezot. Mo'nn pas 2 an, 3 an, 3 dernie lane lor Lafrik, kot mo'nn travay dan bann slum kouma Kibera, kot mo'nn ed bann dimoun laba, mwa mem personelman, mo'nn lev bann fon, bann kas ki mo'nn travay, mo'nn sponsoriz bann dimoun. Mo bann zanfan, sirtou ki mo'nn tir zot dan bann slum, mo'nn avoy zot dan bann boarding school. Me pandan konfinnman, letan mo vinn Moris, mo trouve ki Moris osi, li vinn parey. Donk, lerla mo'nn poz mwa lakestion, be eski mo bizin kontign mo konba ki mo ti abitie fer alexteryer e osi mo travay ki mo ti abitie fer o nivo dan delo Somali, olie mo vinn konbat lor terin kot dimoun pe pli bizin mwa? Donk, ladesizion, li pa ti difisil pou pran, parski mo'nn touzour lager pou lakoz imenn, e lakoz imenn zordi avek mo bann frer isi, e mo desizion ti fasil pou pran. Eski ena enn paralel ant Kibari, Riambel, Kibera. Kibera, yes, an Afrik, ant Riambel, Pointe-aux-Sables, Cité Atlee, dan e ayer? Paralel la, li vini pandan konfinnman. Kan nou get lafason dimoun pe viv, o nivo Kibera, dimoun viv dan 2 met kare. Ok, donk, so bann, donk, later anba avek later, oubien bann brans ki masone, kouma nou dir, avek bann kle, bann later. Donk, mo retrouv mwa isi dan mem sitiasion, kot bann dimoun pe viv sou bann latant, kot bizin bann asistans, kot osi ena bann delo ki, bann lanvironnman ki polye, donk delo kontamine e tou, me mo trouv sa bann mem lanvironnman isi. Kan mo trouv bann zanfan ki pe zwe koumsa, li rapel mwa Kibera. Definitivman. E paralel ki li la, se ke kan nou get tou sa bann dimoun la, se bann exkli de lasosiete, e bann dimoun osi ki vreman viktim dan sistem. Se le mo ki ou'nn servi dan konferans de pres, ou'nn servi sa mo la, ena kelke zour a Belle Rose. Kifer ou kont le sistem? Ki pa bon dan le sistem? Non, le sistem, li bien sinp. Se enn sistem ki fer pou sertenn personn de lasosiete. Li enn sistem diskriminatwar anver dot personn. Kouma mo pe dir koumsa, mo pa le viz lor sertenn kominote, kwake li diskriminatwar vizavi prinsipalman sertenn kominote, me ena bann dot kominote osi ki sibir lemem presion, lemem diskriminatwar. Pou ou, se kwa enn diskriminasion? Parski dan lavi, ena le choix naturel. Ena les plus forts, les plus faibles, ceux qui seront tués, qui ne seront pas tués. Ou kone, ou enn konbatan. Se kwa enn diskriminasion o pwin de vi de Bruno Laurette? Non, enn diskriminasion, se li sinp. Mo pran lexanp dan mo pei, kouma Moris. Kifer mo pran lexanp, enn vice bizin o pouvwar? Li diskriminatwar par rapor lezot kominote. Kifer pa enn Babouji? Kifer pa enn Maraz? Kifer pa enn Kreol? Kifer pa enn Kreol? Kifer pa enn Sinwa? Li deza enn sistem diskriminatwar ki mete pou kontrol sertenn popilasion, sertenn kous de lapopilasion. Ki vedir, li vinn enn diskriminatwar selektif. Mo fer li o profi pou sertenn group ki monte, mo kapav dominn lezot. Donk, li enn zanr de represion, li enn zanr de Gestapo, mo dir li ant gime, parski mo kapav kontrol li. Parski kan mo met enn dimoun sou enn sistem koumsa, mo pe met enn dimoun sou enn sistem de kontrol, kot mo vinn inpoz bann sertenn zafer dan mo, pou mwa, ki mwa mo benefisie. Mo pran enn lexanp sinp, nou vinn res lor zafer terin la. Aktielman la, konbien dimoun inn gagn koupie pou met deor, e konbien bann pros bann minis ki pe gagn terin kado? E nou fek tann tou dernierman yer, konseye Dumai. Be, se enn sistem diskriminatwar ki'nn fer, ki'nn mete, pou sa vedir pou sertenn dimoun ki pros avek pouvwar benefisie e lezot ki al dan enn sistem poubel. Kan nou dir demokrasi, dan le model atenien, se people for people. Nou osi nou aksepte ki enn Premie Minis, lapopilasion abitie trouv enn Premie Minis ki dan enn sertenn kas, se le kas, e nou abitie ar sa, si ou met enn lot dimoun sa, sa touzour ete la, me inn detrir dimoun la. Me ofet, mo pran enn mo dan seki ou'nn dir la, abitie. Ki mo'nn fer? Mo'nn pran, mo'nn fer dimoun abitie, mo'nn fer dimoun abitie avek kiksoz ki pa normal. Savedir mem dimoun la, li, kan trouv zafer pa normal la, pou li, li vinn normal. Me se seki inn arive, e nou trouv li ankor plis avek le Covid Bill. Kan mo pran lexanp le Covid Bill, ki'nn arive? Get zordi sa kantite skandal ki pe pase o nivo lasante la, sa kantite milion ki'nn pase, ki'nn alwe avek bann ti kopin. Mo pran lexanp sinp. Mo dir zot, Hyperpharm. Hyperpharm, Ashwin Bundhun ti frekant avan eleksion, toulezour biro politik MSM dan Sin Pier avek so BMW blan. Be zordi zot pa kapav vinn dir mwa ki sa boug la pa'nn pros avek MSM. Non, me nou bizin realis. Kan nou gete koumsa, zisteman, zot kre bann labitid ki dan latet dimoun li vinn normal. Anpes dimoun panse, kan dimoun trouv li, li vinn normal. Mo pran lexanp sinp. A Moris, nou ena de labwason ki kontan, dimoun kontan pran. Ok? Mo pa pou nonm so non. A ou B. A ou B. Me mem parfwa, savedir kan mo anvi bwar A la, mo pou dir B mwa. Kifer? Se enn abitid ki'nn kre. E li parey seki pe pase dan pei. Me parfwa, ena lanvi osi. Ou anvi bwar B, me ou trouv A, e A la meyer. Be definitivman, parski kifer ki'nn arive, li kapav meyer, se labitid, se ki'nn met dan mo lespri, se brainwash ki'nn fer. Li'nn fer mwa krwar ki lot la meyer, kan lot la kapav pli pouri ki, li pli pa bon, li pli pouri ki seki mo sipoze fer. Me kan ou enn militan, militan dan ou definision, ou pa sibir sa, ou pa sibir sa sivir la, sa lavaz servo la, parski ou ena ou bann informasion, ou al rod ou bann informasion, seki pe donn ou kom informasion, ou pe tret li dan enn sertenn fason, ou pe gete kot pe amenn ou, kot pe rod anbet ou, kot pe ou fer, pe kouma fer ou diaboliz ou osi. C'est pour ça le but. D'ailleurs, la rencontre du 5, c'était pour ça. Zisteman, al ver dimoun, fer dimoun konpran, aret sa depandans di sistem. Pou mo kapav al konbat enn sistem ki pouri, fode mo aret depann sa sistem la. Pou mo aret depann sa sistem la, mo bizin fer, mo bizin al edik bann dimoun la. Mo bizin al fer zot konpran alasours, zot rasinn kot ete, kifer zot vinn la, dan ki purpose e ki dimoun pe fer avek zot. Deza la, mo prosenn etap, se mo ena de reynion lasemenn prosenn, enn a Richelieu, enn a Roche Bois. Donk, mo koumans al Donk, tre, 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 tre sible. Si mo gete etnikman, li tre sible. Mo pa pans, mo pa pran li an term ki etnik, mo pans an term ki dimoun ki diskriminator. Bann plas ki plis diskrimine e stigmatize. Donk, par rapor, mo pran sa de landrwa la, mo pe pans osi pou fer enn reynion biento ki pou vini petet omwa out, a Sant Idriss Goomany a Plaine Verte. Donk, ki vedir mo pe bouz inpe partou. Inn ariv ler fer dimoun konpran, arete et enn sistem diskriminator, arete fer nou krwar seki pa normal, li normal. Donk, inn ariv ler pou dimoun konpran, dir stop ar sa. Ou'nn dir li, ou bann kamarad inn dir li, Clancy, Jean-Pierre, ou bann kamarad United Muslim, petet pa Dominique, petet lezot dimoun osi. Me nou kontan sa sistem la. Kan dimoun li vinn dir, bon, fer mwa gagn lakaz, nou pa pou rant dan bann zistwar ki'nn pase dan lepase, me abitie ena. Skwater, lavey eleksion, dir, gagn. Bon, pa fer tapaz, vot mwa, kouma mo vini, mo fer ou gagn lakaz. Mo pa konn ekout sa. Be, zisteman, ki'nn kre sa? Mo pran lexanp. Nou ena, kan dan politik, ena de zafer ki nou bizin konpran. Nou ena bann bayer de fon osi, e bann bayer de fon la, se seki roul pei. Donk, bann bayer de fon, li pena lintere ki dimoun la, li sorti dan sa dominans politik la. Parski kifer, se so gagn-pin sa. Mo pran lexanp, si mo ti demin enn dimoun, mo pran li sinp, hein. Se ki enn dimoun ki ena so parti politik, li res so parti politik, li. Ki vedir ki enn dimoun li reflesi, li kone ki li pou al vote. Mo pran lexanp, kifer ladrog dir pa'nn konbat a Moris? Parski kan dimoun la gramatin li leve, ki li pou rode? Li pou rod so doz, li pa konn so fami, li pa konn nanye, li gagn zis so doz. Parski lerla ki fer dimoun la, li okipe. Li okipe ar so problem. Kan enn dimoun travay gramatin koumans tanto, li ena so zanfan, ar ki li okipe? Li, li bizin kapav fer so zanfan manze tanto, ki vedir li aret trouv problem ki ena dan pei. Li aret trouv tou sa la, be sa anklav la, inn mete pou dimoun aret reflesi. La ou repran inpe bann propo de bann kamarad de United Muslim Council. Non, zisteman, li bon parski kifer, parski mwa mo dir li, parfwa dimoun dir non, mo pe viz enn tel sekter. Me kan bann kamarad United Muslim inn pran sa, ki vedir problem la li partou. Si mwa mo trouv sa, bann kamarad United Muslim inn trouv sa, ena dimoun ki pa anvi trouv li, li, be nou pa fer dimoun la trouve kot problem la ete, kot veritab problem la ete. Nou kone ki ladrog, sa, se enn arm de ger depi bien lontan. Wi, definitivman. Ou enn paramiliter, se le viol, tou sa bann zafer, se bann arm militer. setadir asevir enn popilasion, met zot dan nisa, kouma dir dan Moris, pou ki zot nepli enn problem. Zot dan zot kwin laba, e nou pli okip zot. Non, me se seki nou fer. Kan nou get ladrog, mo pran enn exanp sinp, hein. Nou fer enn zoning, kot ladrog plis ete a Moris. Dan bann ki kartie ladrog a Moris, nou fini konpran. Parski se bann dimoun la ki fer eleksion demin. Parski sa bann dimoun la demin, mo pou dir zot enn zafer sinp. Lontan, bann la ti pey dimoun pou al vote. Mo dir zot, get de dernie eleksion ki'nn arive tou, ena soz inn vinn boukou. Abstansion. Abstansion inn vinn boukou, zot met konn lir li, parski ki fer, olie dir dimoun al vote, li met kas dan zot pos, li dir zot res lakaz, pa al vote. Sa se ou lektir, sa? Se pa mo lektir. Me dimoun ki dir mwa lektir. Se pa mo lektir, se seki pase. Mwa, zeneralman, mo tann dir donn lamone pou al vote, me zame mo tann dir donn lamone pou res lakaz. Mo pran lexanp, mo pran enn bastion, mo pran enn bastion, mo kone tel parti ki for ladan, mo pe vinn o pouvwar. E sa parti, sa bann parti la, kan mo pou dir zot koumsa, al vote, mo kone ki sa pou fer labalans. Me ki fer mo dir sa bann dimoun la al vote, kan mo met enn ti biye dan zot pos, mo kas enn poz lakaz, mo donn zot zot ti briani, zot res lakaz, zot pa bizin deranze, be travay la inn fini fer. Al konpran de dernie eleksion kouma inn deroule. Mo'nn lor terin mwa, kat kanpagn mo'nn fer ek politisien. E mo kapav dir zot, donk, al dan Quatre Bornes osi. Ki lakaz, ki semin zot bizin ale, a ki dealer, a 1er, 2er dimatin pou zot gagn eleksion. Mo kapav dir li mwa, li pa enn problem. Donk, ou ansien kamarad sa? Non, mo touzour kamarad. Me selman, mo problem, mwa, kan ena linzistis, mo ena linzistis. Mo pena lennmi, mo ena kamarad, apre mo ena boukou bann dimoun, mo kapav ena enn diverzans dopinion, me mo res touzour kamarad, mo touzour fair-play dan mo apros. Kan ena pou konbat enn linzistis, mo pou konbat enn linzistis. Ou ti pros de bann personalite politik. Se sa ki nou ouver lizie. La, seki ou pe dir mwa, 3 an de sa, ou pa ti pou dir mwa. Non, definitivman. Parski kan ou avek enn dimoun, kan mo roule, kan mo roule avek bann politisien, kan bann politisien pe vinn dir ou, get sa, kan mo pou al laba, mo vinn sanz kiksoz. Me kan ou trouv dimoun la, bann dimoun la vinn lao, e ou trouve seki zot inn dir ou, li an 360 degre, zot inn vire. Me mo pa kapav konplis sa sistem la, mwa. Parski pa mo bi sa. Zame mo'nn pran enn sou ar politisien pou bouze, mwa. Tou seki mo'nn fer, mo'nn fer kado. Mo loto inn kraze, mo'nn repare. Me selman, kan mo'nn fer lalit, mo lalit pou enn koz. Se pou sa, zordi, kan mo, se enn dimoun ki, enn de mo pli gran satisfaksion, sa rankont de samdi la, kan mo'nn zwenn Bhai Kassam Wahidali, Bhai Kassam Wahidali, koni sou Bhai Kassam Zulu, inn vini, inn ser mwa, inn anlas mwa. Sa, kan mo osi mo anlas li, sa se enn mari sinbol sa. Se ki dimoun konpran le militantis, konpran ki Bhai Kassam Zulu ete antan ki ikonn. Zot inn fini konpran boukou kiksoz ki pe pase. Me kan ou pros X, apre ou pros Y, sa kas pa limaz de Bruno Laurette? Non, mwa, kom militan, ni pi kone si ou isi, si ou laba. Mo problem, ankor enn kou, mo dir, li apolitik, mo konba. Mo pa menn enn konba parski mo pros avek X kamarad dan tel parti. Mo konba li apolitik, mo redir li, e li pou res touzour apolitik. Mo konba se enn koz, se pa Bruno Laurette. E mo lakoz se tir dimoun dan sa sitiasion la e fer dimoun trouve ki pe arive. Mo antierman dakor avek ou, ki petet ou trouv li apolitik, mwa mo trouv li se enn konba politik, parski la ou anvi sanz lafason zer lasite. Lasite, mo pe koze dan leterm atenien, me lavi dan Moris, ou anvi ki sa bann dimoun la dan Riambé, ou anvi sa bann dimoun la dan Pointe aux Sables, ou anvi sa bann dimoun la Cité Adé, e ayer dan Roche Bois, Richelieu, pre dan Plaine Verte, zot gagn lakaz, zot nepli viktim, zot pa diskrimine. Se enn konba politik, li pa kapav et enn konba apolitik. Mo explik ou enn zafer. Mo konba li apolitik parski ki fer, mo pena okenn afinite avek okenn politisien. Veritab pouvwar politik e veritab fors politik, se lasosiete sivil. E lasosiete sivil ki avoy bann politisien lao, e lasosiete sivil bizin kapav tir politisien lao kan zot pe fane, e mo konba se o nivo lasosiete sivil. Boukou dimoun dir, nou pena trwaziem fors. Ena enn premie fors, enn deziem fors. Mwa, mo dir, mwa, lasosiete sivil la, se enn premie fors, apre tou dimoun vinn deryer. Me zisteman, le parkour enn politisien a Moris, li koumans dan sa bann zafer, travay sosial, okip dimoun inpe dan kartie, apre parfwa li al dan enn ONG, parfwa li enn avoka, parfwa li enn dokter, ou mem nou dir li a Belle Rose. Ena zis enn serten komite de travay ki resi parski zot ed dimoun. Me le sistem li koumsa osi, nou osi nou kont sa sistem. La ou pou dir, be bann dimoun de lasosiete sivil, setadir ki okip sa bann travay la, kan zot ariv lao, zot nepli anvi desann anba, zot fer de manda, zot asire enn pansion. Me ki'nn arive deza? Mo pran lexanp. Komie zenn ladan, mo pran, ale, mo pran, meton, trwa dernie 15 an. Me komie dimoun ki ena 35 an, 40 an, pe gagn pansion avi, li fer de manda? Me zot trouv sa enn zafer ilozik, e zot trouv sa enn zafer bizin kontigne. E enn dimoun, li pe travay 65 an, li. Me ki fer demin, mo pran enn lexanp sinp, kan enn minis ale, Kan enn minis inn sorti, pou nou pe pey enn minis 300 000 roupi. Li koumadir ou pe pran enn konsiltan pou travay sa. Kan li ale, ou pena pou donn li pansion sa. Ou pey li swinman, ou fer li ale. Me se seki nou bizin kapav fer Moris demin. Kan dimoun la vini, li travay so de manda, nou donn li enn mwa saler, nou fer li ale, arete zafer pansion avi la. Me li inskri dan la konstitision, setadir, mo pa trouv personn valer di zour la ki pou tir pansion enn depite ki pou fer minimum de manda. E de manda la, li kapav lor 20 an, hein. Li kapav lor 15 an osi. Le problem, mwa, nou pe dir, nou pe vinn ofiramezir ladan la. Le problem, kouma dir, a la baz de la konstitision. Nou konstitision, nou bann liv de lwa pou ki nou fer, a lepok angle. Me zordi, nou pas enn repiblik. Me eski nou pa'nn ler pou nou revwar sa? Mo pran enn exanp sinp, mo poz enn kestion direk. Mo pran bann o nivo zidisier, mo rantre. Dan parmi mo bann ziz ki nou ena Moris, konbien inn pratik 5 an o baro full? Mo dir pratike, mo pa dir kas poz dan biro, kouma dir atann klian vini. Al desann, al dan lakour, al defann kes. Konbien inn fer? Sa kestion mo ti anvi kone. Me si zot dir mwa ladan partou ki'nn fer li, be la kestion mo poz mwa, eski nou zistis li vreman zis? Pou koumanse. Me lazistis, se enn konsep, sa. Kom lager, se enn konsep, ena bann stratezi. Ou deside, ou anvi vinn avoka, ou anvi fer kes divors, ou vinn spesialis dan kes divors, ou gagn 35 000 roupi par kes. Ou anvi fer bann vol, ou anvi fer bann kes ladrog, ou anvi fer bann servis legal, bann konsey legal. Sakenn deside, se le swa, kouma ou anvi vinn paramiliter. Definitivman, se enn kestion de swa. Me mintnan, mwa, mo pans kan li rant dan enn kestion dan enn sistem. Dan enn sistem ki ve dir, mo ena dimoun la. Kan mo kapav al ziz enn dimoun, mwa. Kan mo pas dan tribinal, ki mo ve dir? Ki ve dir, mo ena dimoun pe vinn ziz mo lavi, mwa, pe vinn ziz mo fitir demin ki pou arive. Mo pran enn ti lexanp sinp. Ena enn zafer bien souvan pase kan enn mazistra, li koz avek prosekiter la, li koz an angle la, li koz an angle, li koz an angle lor enn kes ki sa boug pa pe konpran ki sa de la pe dir. Me eski zot trouv sa lozik ki kouma mo la, si mo pa konpran angle, de dimoun ki pe sipoze vinn ziz mwa la, hein, be zot koz angle, enn langaz ki mo pa pe konpran, me kot enn lozik ki ena ladan? Sa se premie. Deziem zafer, kouma nou fek dir, ki kan tou sa bann dimoun la vini, se enn kestion de swa. Me kan li rant dan enn kestion de sistem, mo bizin kapav respekte li. Kan mo dir koumsa, fode ki enn avoka pratik 5 an biro. Pratike pou mwa, al ouver diksioner, sa ve dir nou bizin fer li continuously. Kouma dir enn kwizinie. Kouma dir enn kwizinie. Me mo pa kapav kas enn poz dan biro, zis li, kouma dir demin, mo al fer enn letid, e mo fer enn letid, mo vinn avoka, mo kas enn poz pandan 5 an, apre la mo fer enn aplikasion, mo vinn ziz. Be ki mo fer antretan? Be li al kont sa zafer pratike. Be se akoz sa mo dir ena boukou zafer bizin amande. Nou bizin amand nou konstitision mem, parski nou konstitision, li pa favoriz limin. Li favoriz enn sistem. Ki ve dir nou bizin kapav avek 2020, al ver enn repiblik 2.0, kont lakonstitision, li valoriz limin. Mo pran enn lexanp sinp. Zordi, pa ti bizin ena squatting dan Moris zordi. Kan mo get tou sa kas ki, kouma dir, toulezan, pran rapor odit. Konbien gaspiyaz nou ena? Konbien kas nou trouv pe dilapide? Tou dernieman la, pran sa enn mwa la, konbien milion, konbien santenn de milion nou trouv inn pase? E si mo pran tou sa la, mo mete, be mo pa finn rezoud problem povrete a Moris? Me se pa lavolonte, li pa la. Li fasil dir, si nou pa ti pran bann medikaman, mo pa anvi trouv sa, mo pa anvi rant dan bann dokiman ki'nn prezante dan le parlman par le minis de la Sante. Li pa pou polemik lor la, Bruno Lorette. Me si nou pa ti fer sa, si nou pa ti aste mask, si nou pa ti aste vantilater, si nou pa ti aste sa medsinn inpe ki fer polemik la. Bon. Si nou pa ti aste sa, dir, gouvernman pe les so popilasion mor. Be lafot kot inn vini? Lafot inn vini lor gouvernman la. Kifer lafot inn vini lor gouvernman la? Kisannla inn tarde pou ferm laeropor? E pou ki rezon? Mo'nn poz enn kestion plizier fwa. Mo ti anvi kone ki de dimoun ti vinn lor dernie vol Emirates. Ziska zordi mo pa kone. Me kan mo'nn kapav kone kifer, mo kapav kone kifer laeropor la inn ferm tar. Me si laeropor la ti ferm boner, e si proper things ti fer kouma bizin mo screening, ki tou dimoun ti pase, pa ti pas par Lemayon, parski konn X, Y, Z inn rant dan lanatir, nou pa ti pou ariv sa sitiasion la. Mo pran lexanp lor Sesel. Konbien dimoun nou rantre, konbien ka nou gagne? Zot dir dimoun, dir mwa Sesel ti pti, me parski nou respekte lesoz a la riger, kouma bizin respekte. Kiksoz inn fer kouma bizin fer. Pa gagn pas drwa. Kan nou gagn bann zafer ki pas drwa, lamem ki ena problem. E mwa, mo dir ankor enn kou, kan mo tann Dokter Joomaye ti pe koz, oh, ena bann ka inporte, ena ka lokal. Pa ti ena okenn ka lokal. Pa ti ena okenn ka inporte. Tou ka inn pas par laeropor, inn rantre parski enn ti ena move filtrasion, deziem parski nou ferm laeropor la tar. Pou enn move definision, parski ka inporte, savedir ki inn sort inpe deor, se bann pasaze ki vini, parfwa, sa semenn si la, mo krwar ena enn de ka ki vini, apel sa ka inporte. Ka lokal, se bann dimoun ki vreman inn gagn sa dan laboutik, bann fami inn zwenn. Be kan nou get sa, ki dimoun ki vinn kontaminn sa bann dimoun ki ti isi la? Se bann dimoun ki ti dan lanatir, bann, se le patient zéro ki nou reste, apartir de la, bann lezot dimoun inn vini. Li osi sinp ki sa. Ki vedir nou problem, linn koumans laeropor la, ki travay la inn mal fer laeropor, ki zordi nou, nou pe asim lakonsekans de bann dimoun ki inkonpetan a bann pos ki pa bizin. Me ou bizin dakor avek mwa, ou enn paramiliter, ena bann sitiasion ki ou zere. Apre, an tan de ger, tou taktik, tou stratezi, nek vire anba lao, parski ena enn zafer ki nou pa'nn atann, ki vini, bizin sanze. Kouma sa se fer? Akoz mem ki, kan mo pran lexanp, kan nou al dan enn detasman, ena boukou dimoun ki travay, ena boukou dimoun ki deryer, ena boukou dimoun ki fer bann analiz, ena bann modus operandi ki nou fer. Me aster, kan mo fer modus operandi, mo pa kapav pran enn dimoun ki zame inn fer lager, mo met li lor premie fron. Me si mo pran enn dimoun ki zame li pa konn trap enn fizi, mo dir li, kouma kapav met li lor premie fron, al lager. Be se seki arive, se pou sa nou dan sa letap la zordi. Savedir nou bizin kapav travay an ekip, met dimoun ki bizin mete, plas ki bizin mete, stratezikman parlan. Me malgre tou seki nou dir, bann organizasion internasional, dan le tourism, dir ki nou enn COVID-free country. Setadir nou pou servi sa dan kelke tan, le minis Obeegadoo pou servi sa kouma enn atir touris. Eski ena enn danze la, ki nou servi COVID-free island, alor ki nou bann prinsipo marse, nou trouv Lafrans, Lalmagn, Litali, Langleter, zot ankor dan enn sitiasion de kontaminasion? Me zisteman, le trik, me si mo pe vann mo pei, mo antan ki enn COVID-free, mo fer bann dimoun ki deza sou kontaminasion vinn Moris. Me ki mo pe fer? Mo pe fer bann la rantre. Me mintnan, demin, kan mo fer enn dimoun rant isi, dan bann pei sou kontamine, si mo pa remet li dan so karantenn, mo pa refer bann zafer ki bizin fer, si mo pa fer bann dimoun la gagn pas drwat, parski mo konn X dimoun pase twa, be nou pou ariv dan mem sitiasion. Me kan nou get bien seki pe arive zordi, be, mo pran lexanp, toultan nou koz Moris enn COVID-free. Be Rodrig ki ete li? Rodrig zame gagn ka. Bon, ti pe dir Repiblik a Mauritius, ale, mo etann li enn tipe. Agalega osi. Agalega osi. Saint Brandon. Li parey. Me selman kan nou get isi seki pe arive, nou pe vann enn limaz ki fos. Parski ki fer, kouma nou ouver nou laeropor, nou met nou bann dimoun a risk. Parski sa bann landrwa, se bann landrwa kontamine. Li sinp, seki bizin fer, bizin reget market la. Parski touris sa bliye ziska desam, hein. Pa kalkile kouma dir pou fer touris rantre zis parski ena bizin pou satisfer sertin dimoun, satisfer sertin marse komersial, non. Parski nou tro touzour get avan tou ki nou kapav gagne an term reveni, nou bliye limin, nou bliye dimoun la. Mazine ki si nou pei bizin referme ankor, nou ki pou repas mizer ankor. Me demin, kan nou pe get seki pe arive la, aktielman, demin nou dir nou, mo pran lexanp sa, nou reouver frontier, be ki pou arive la? Bann dimoun la ki pou vini, pou fer bann dimoun met 14 zour dan karantenn, komie dimoun pou dispoze lor enn mwa, li vinn Moris, ok? Li pou pas 14 zour dan karantenn, pou li pas 15 zour vakans isi, apre li reale, nou bizin realis. Ki vedir, la, aktielman, se enn period kot nou bizin kapav form tou Morisien. Mo pran lexanp sinp. Mo pran bann landrwa ki ena la. Mo pran Anouchka, mo pran Plaine Verte, mo pran Roche Bois, mo pran bann lezot landrwa. Eski la, se pa enn ler pou travay sa bann dimoun la, pou bann touris ki pou vini, mo pran li apartir de 2021? Mo fer bann ti vilaz touristik. Mo pintir li, mo met li enn kase, mo prepar bann dimoun la pou lane prosenn. Me ki mo al dan rush la, kan mo konn problem la ankor la la? Me kifer mo pa profit sa pou empower sa bann dimoun la, form bann dimoun la? Mo pran lexanp, mo site Anouchka. Be kifer mo pa fer bann striktir laba, mo pintir li parey kouma Bo-Kaap an Afrik di Sid, mo donn li enn bann kase, mo prepar bann dimoun la, mo konn enn ti landrwa fre, mo pran bann ti repa so, mo prepare kan bann ti touris la vini, mo met li lor enn sirkwi touristik, touris la li pas laba. Parski sak rezion nou kapav devlope an term enn kiltir. Savedir kan touris la li vini, li pe vinn al dekouver lakiltir morisienn. Me la nou gagn period kont sa 6 mwa la reste la. Me ki nou fer, nou pa prepar nou pei vreman pou ki pou larelans li fer lane prosenn. Se ki Joe Lesjongard dir dan so konferans de pres, ki mo'nn aksepte, bizin sanz le model, fer lekotourism, le kote ver, lanvironnman, bann ger sa. Kwake bann tablo pa'nn marse dan Moris. Inn seye, inn seye, pa'nn marse. Get sa, ena tablo ki nou pa kapav dir tou tablo ki pa'nn marse. Ena boukou tablo ki mo kone ki marse e ki plin. Si ou pa pran randevou enn semenn, ou pa ale. Ena boukou koumsa Moris. Me bann tablo ki pa'nn marse osi, enn zafer nou bizin konpran. Li parey kouma bann lotel ki pe pase aster. Inn ariv ler pou aret konstrir lotel a Moris. Parski nou pool, li res parey. Nou lezis ki pe fer, pe divers, pe, koumadir, pe dilute bann dimoun anver lezot lotel. Kifer pa gard bann mem striktir lotel, bann lotel ki ena la, fer touris la vinn an mas, savedir tou dimoun profite. Si mo konstrir lotel, mo pool res parey, mo bank res parey. Be finalman, ki mo pou gete? Li pou retourn mwa parey, konstrir lotel pa enn rezon. Ou pou sa, ou pou tourism de mas? Parski mo trouv inpe lansien minis di tourism, Joe Lesjongard, pe koz nou bizin ver bann jet set, bann dimoun ki ena larzan, bann high profile pou Moris. Get sa, mo, kan enn high profile vinn Moris, sa ki profit, kisa profit touris? Ti dimoun isi. High profile la, li pou al dan site, li pou desann dan port, li pou marse, li vinn gete ki pe pase, ki li pou fer, li vinn amize, li depans kas se lotel. Parski ankor enn kou, mo dir zot, tou seki pase o nivo gouvernman, se pou ba so bann bayer de fon. Get tou skandal ki vini zordi. Get kisannla ki pe profite. E tou seki pe fer a Moris, tou seki dan le tourism, se pou bann bayer de fon ki pe vini demin. Al konpran seki mo pe dir zot deryer. Mwa, mo persepsion ke le tourism morisien, se enn biznes lotel. Se lotelri. Ena zis enn avion, ba, ou kapav pran enn laliny avion, ou kapav pran enn lot, ou deside, ou vini, ou res dan lotel. Se fini. Apre ou sort sorti, ou al inpe adrwat, agos, parski nightlife, ou kone, preske pa existe, sof dan wikenn, dan bann landrwa tre, tre, tre koni. Be akoz sa mem ki mo pe dir zot, inn ariv ler pou koumadir dan sak landrwa nou fer bann vilaz touristik. Savedir kan touris la vinn lotel li, enn touris pa vinn fer pou res dan kat mir sa. Li vinn fer pou vinn al dekouver lakiltir. Mo fer li la, mo pran lexanp sinp, al lor Sesel. Dan merkredi, zot tou kone ki apel bazar lor soz la, lor, ayo, mo dir sa landrwa la, tou kontan. Mahé? Non, pa Mahé, Victoria, Beau Vallon. Beau Vallon. Lor Beau Vallon. Me tou le merkredi laba, bann la apel sa bazar labrim. Zot ena tou bann kiltir, bann dimoun vini, zot vande, li enn zanr de ri pietonn, kot gagn lakiltir seselwaz, lakwizinn seselwaz, kot zot mem fer zot moutia avek enn fe de kan. Me li marse, li plin. E dimoun, zot vini, le fame marse de Port Mathurin, dan samdi. Definitivman, me definitivman, me sa, se bann zafer ki nou kapav fer, parski kan nou get li lor litoral, nou get bann lotel kot pozisione, ena plas nou kapav fer li. Me se sa, anfet, ki klian, ki touris la vinn dekouver isi. Me a ki fer sa? Bann otorite lokal, le sekter prive? Non, nou fer li enn joint partnership, prive, piblik? Se seki bizin fer li, ouver li pou bann asosiasion kiltirel. Kan mo dir asosiasion kiltirel, nou anglob tou la, se lakiltir morisienn. Donk, ki dimoun la ki so kiltir ansestral, li vinn met li la, me sou labanier di morisianism. Parski kan mo morisien, li pa anpes mwa viv mo kiltir a 200 %. Me sa dimoun la ki bien kapav vini demin, li vinn kouver lakwizinn indienn, li vinn lakwizinn mizilmann, li vinn dekouver lakoutim rasta, li vinn kouver lakwizinn sagosien, li vinn dekouver lakwizinn rodrigez. Se sa ki nou bizin kapav met an pratik, nou met li la, nou met li an limier, parski se bien souvan ki manke isi, kan touris vini bien, kapav get tou sa. Eski sa, se zanr de proze la, li lokalize, savedir dan lenor, met enn petet Grand Baie, dan lwes inpe Fig en Flak oubien Tamarin, dan lesid petet ver Bel Ombre, dan les ena Belle Mare, ou enn plas santral, parski pa pou kapav met sa enn ti bazar partou, partou. Non, mo bouz li, zisteman. Zisteman, sa se le bi. Mo fer sa bann ti karavann mobil. Mo vini, mo pran lexanp azordi, mo pran lexanp dan lenor. Si zordi sa wikenn la, mo fer li Mont Choisy. Demin, mo fer li Pereybere. Semenn answit, mo fer li lor Grand Baie. Donk, ki vedir, mo tourne dan larezion an fonksion de semenn. Ki vedir, mo kouver larezion la net. Donk, demin, li donn mwa osi enn lot exposure, bann diferan kiltir. Toulezour, sak semenn, mo vini, mo pran lexanp, mo fer enn semenn a tem. Donk, si pa enn semenn sagosien, mo fer enn semenn rodrigez, si pa mo fer enn semenn kwizinn mizilmann, mo fer enn semenn indienn. Donk, ki vedir, mo met tou dimoun dan lapopilasion. Se sa ki nou apel, zisteman, nou lit kont tou seki apel diskriminatwar, ki tou dimoun, li partisipe, tou dimoun, li kapav parti prenan di devlopman a Moris. Ou enn militan di kiltirism. Pa kiltirism, non, barber, me kiltir de lakiltir. Mwa, enn militan de larasinn. Ah wi, pli ba ankor. Savedir, enn pie, li pa debout san rasinn. Ki vedir, pou mo kapav deboute, mo kone kot mo pe ale, mo donn mo bann brans, mo donn mo bann fri, mo bizin kone kot mo ti sorti. Se mo rasinn ki mo sours, se mo rasinn ki montre, ki nouri mwa, se mo rasinn ki tenir sa tron la, e se mo rasinn ki donn sa fri demin la. Si mo pa kone kot mo sorti, be mo pa pou kone ki fri mo pou done demin. Me larasinn de Bruno Laurette, se kwa? Mo rasinn, mo ena enn rasinn afrikenn, mo ena enn rasinn indienn. Ok? Mo mama an Afrik, mo granmer Marathi. Donk, mo metise. Lil Moris, li enn kontinan afrikin. Me li pa anpes mwa viv mo kiltir afon. Demin, mo anvi viv enn kiltir indienn, Marathi, mo pou viv li. Demin, mo anvi viv enn kiltir, kouma dir, lakreolite, sa se nou kiltir. Me nou rasinn, se afrikenn. Parski fer nou trouv lor kontinan Afrik. Donk, ou ena enn parti, me ou ena parti di morisianism? Sa mo la sort souvan dan labous. Le morisianism, se kwa? Le morisianism, se sa. Le morisianism, demin, kan mo pe get mo kart didantite, mo trouv citizen of Mauritius, kan mo pe al vote demin, zot pa sipoze dimann mwa si mo popilasion zeneral. Se sa tou Tout le problème du dit mauricianisme, c'est-à-dire zour eleksion, kategorifie ou pou bann bezwin ou kandida. Se pa kan mwa mo vinn vote, ba, demann mwa, Misie Leroy, be ou, se pa tel kominote, ou dan sa group la. Le mauricianisme divize zis o moman de zeleksion, o nivo de bann kandida. Me definitivman, si nou konpar Zil Dezil avek enn eleksion, ki diferans ou trouve? Zil Dezil, tou dimoun ti ansam, eleksion, dir mwa donn kave, mwa mo indou, mwa mo muslim, mwa mo tou. Me mo vinn enn zafer inpe pli lwin. Mo pral lor la. Get, mo pran lexanp. Kan mo asosie, kan mo pe al vote, zot asosie mo apartenans a enn relizion. Mo pran lexanp sinp. Kan mo al vote, get, mo muslim, enn relizion. Indouis, enn relizion. Ok? Kan mo met enn lot ankor, kan mo met, mo vini, aster mwa, kan demann mwa mo popilasion zeneral, be mwa, kot mo relizion ete ladan? Eski sa li pa enn diskriminasion an mwa mem? Be kifer, kan mo met bann lezot kous, ok, li related to a religion, e mwa, kan mo popilasion zeneral, ki ariv mwa? Kifer pa li zame related? Be se sa ki nou pe vinn konbat, parski kifer, se bann trik diskriminatwar ki fer pou servi bann sertenn personn o nivo du gouvernman, o nivo de lopozision, o nivo, kouma dir, le sistem politik ki mete, parski kifer, mo pou dir li fran, ki de nos jours, enn boug dimoun dan lopozision, kan nou get seki pe arive, li pa krwar ki li osi li anvi sa sistem la, parski li osi benefisie sa sistem la. Parski li osi li enn konplis sa sistem la. Parski kan mo tir li, mo met li dan lopozision, mo retir li, mo met dan gouvernman, se mem dimoun, se bann mem sistem ki pe tourne. Me se sa ki nou bizin konbat, nou bizin konbat sa sistem la, nou bizin konbat ziska larasinn. E pou nou kapav fer sa, nou bizin ou, e nou bizin mars ansam pou nou fer li. Ou'nn evok best loser system, sa sistem la, se, ofet, so pwin de depar, se ki a larasinn, sete pou ki bann kominote pa absant dan le parleman. Donk, mintnan, li defeat the purpose, nou fini, nou kone ki ena boukou tantativ pou anlev li, bon, sa pa'nn marse. Me si mintnan, li defeat the purpose, sa sistem de best loser la. Definitivman, ekoute, sa, nou bizin evolie avek nou letan. Sak zafer, li ena enn time frame, sak zafer, li ti bon pandan enn period. Me la, kot nou'nn arive an 2020, nou bizin get le mauricianisme avan. Nou bizin get enn trik an zeneral. Nou pa kapav kontign get relizion, koz kot mo sorti. Ankor enn kou, mo dir, antan ki Morisien, viv le mauricianisme, li pa anpes mwa viv mo kiltir a 200%. Me fodre pa ki mo kiltir, li, li vinn enn sours de divizion pou ki bann sertenn personn profit de sa. E se le defo de bann Morisien. Parski mwa, mwa mem kan mo osi, ou mem, ou dir, ou sa, be, ki ou ete? Ou pa dir mo Morisien, ou dir mo, ou metise, mo osi, mwa, mo enn ate, mwa, ou apel Lorette, ou enn kreol. Me ofet, kouma dir sa, se pa enn defo sa, hein. Se brainwash ki'nn fer depi dimoun la, depi li ti tipti, li, hein. Li'nn tann sa, so zenerasion vini, inn fer li tann sa. Me akoz sa, mo dir zot, kan nou get bann diferan etap ki'nn arive, inn fer nou aksepte bann zafer ki pa normal pou normal, ki vedir ki, alepok, si mo dir mo ti pran konsians ki sa pa ti normal, mo ti kapav deboute, mo dir non, li pa normal. Me kan mo'nn aksepte sa pou mwa, mo pran enn exanp sinp. Mo vinn lor lapovrete, lapromiskite. Demin, get zordi, nou pe al plis ver bann groses prekos. Kifer? Kan mo dan lapromiskite, al get tou sa bann landrwa ki defavorize la, se la mem ki ena bann groses prekos. Kifer? Kan zot get sa, zanfan la, li pe viv avek so paran. E paran la, kan leswar, li tann paran la, zot pe gagn, antan ki koup, zot pe gagn zot relasion, zot pe gagn tou. Be zanfan la, li, kan li koumans grandi, li koumans gagn so bann pilsion hormone, be li, seki li pou al fer, li pou al rod dekouver, be si pou li la, so paran pe fer sa la, sou mem twa akote, li akote la, be li pe vinn normal pou li. Be aster li konn enn zafer ki vinn normal, be li pa pou al seye. Al gete mintnan de nos jours, konbien zanfan, o nivo relasion sexiel, 12, 13 an, pe arive. Konbien zanfan, 12 an, inn ansint. Zot bizin konpran sa, se bann realite ki nou pa kapav sorti de la. Kifer sa? Nou rant inpe ledikasion sexiel, nou koz inpe bann agresion sexiel, nou koz inpe isi, Anouchka. Kifer ariv sa? Me sa i arive zisteman parski ena enn exklizion. Ena enn exklizion, ena enn mank dedikasion, ena enn mank dankadreman. Parski sa bann dimoun la, zot pena reper e pena dimoun ki vinn get zot. Ena kan dimoun vinn get zot, si ankadre zot, li pa, ou kone Moris, nou ena enn problem, nou. Nou toultan fer enn zafer piecemeal. Zame nou gagn sa guts pou fer enn zafer la, de fon an konb, pran problem la depi larasinn, ankor enn kou mo dir, pou nou eradik li. Toultan nou met pansman, olie ki vreman nou fer enn sirurzi. Nou rant lor sexualite. Ou antan ki papa, si ou ti koz sa size la avek ou garson? Mwa, mo koz sa avek tou mo bann zanfan. Mo tifi ti ena 15 an. Li gagn 15 an, mo dir li, fi, to kone, lavi li koumsa. To ena drwa, to ena to kopin, to ena drwa, to ena to kopin. Mo pa la pou vinn kontrol twa. Me antan ki paran, nou, nou bizin responsabiliz nou zanfan, ki pe atann li devan. Li ena enn swa a fer, li bizin kone ki li pou fer, me pou sa, se enn akonpagnman. Mwa, mo ti dir mo tifi, to ena, to pe gagn 15 an, me selman get mwa, mo ankor tro zenn pou vinn granper. Sete sa lafraz? Si to anvi teste, si to anvi, parski li zenn, mo pa kapav kontrol enn zenn. Mo dir li, me selman, soyez responsab dan tou seki to pe fer. Me, kan mo pe dir sa, enn, mo pe met li devan leresponsabilite demin, e mo dayer, mo dir zot, mo dir boukou bann dimoun, premie zafer ki zot fer, get zot karyer. Al aprann, progrese, ena enn bi dan lavi. Apartir de la, zot kapav fer seki pou zot fer. Wi, me la, pa anpes pa lot. Me la, ou bizin dakor avek mwa, Bruno Laurette, ki ena enn fenomenn de group, setadir si ou pena kopin, ou akote, ou dan enn lot group, ou dan enn lot group, ou pa normal avek bann kamarad, ou bizin pran enn kopin. Me ankor enn kou, mo vinn a sa zafer la, nou vinn enn sistem, kan nou, seki pa normal, nou fer li vinn normal. Me par rapor a sa, be ladan ki mo pran lexanp, si, koumadir, dimoun, kouma, ankor, on est le problème maintenant, la telman filme, vinn apre ledikasion. Ledikasion sexiel bizin koumans depi laprimer. Ou a lamezon. Ou a lamezon. Non, li koumans deza lamezon. Me o nivo primer, bizin kapav fer li explik zanfan la. Parski, ekoute, mo pran lexanp, sa pa bizin al lwin. Enn zanfan ki enn fi, ki enn adolesan, enn garson, kouma li rant dan sinkiem, li koumans transforme, so lekor koumans transforme. Me se apartir de la ki bizin fer li konpran ki pe arive e ki so bann risk demin kapav ariv li. Me ou dakor avek mwa, ena sertin paran ki pa anvi ki enn profeser dir enn tifi, to ena 9 an, 10 an, dan kelke mwa, to kapav vinn enn zenn fi, setadir li gagn so bann manstriasion. Me eski paran la pa so rol osi pou fer sa? Me si paran la, li, li pa pe le fer li, li pa pe le ki profeser la fer li, be ki zot pe atann demin la, zanfan la dekouver par limem, apre zot pou dir, be, li ena fer seki pa bizin. Me ki fer, kan zanfan la ti bizin gagn sa soutien la, paran la pa'nn donn li, kan zanfan ti bizin demann gagn sa ledikasion la, paran la pa'nn donn li, kan zanfan ti bizin gagn konversasion avek sa paran la antan ki kamarad. Ou kone, nou, ena de zafer nou bizin kalkile. Nou bizin kapav kamarad avek nou zanfan e nou bizin kapav paran. Me nou bizin kone kan nou pou paran avek nou zanfan e kan nou pou kamarad avek nou zanfan. Pou Bruno Laurette, la ligne demarcation, mwa osi mo enn papa, mo ena sis zanfan ankor plis. E ankor plis, sitiasion inpe pli difisil ou pli fasil, sa depan kot ou get li. Kot la demarcation ete? Get sa, la demarcation. Pou Bruno Laurette, hein, pa pou mwa, hein. La demarcation, pou mwa, mo pran enn zafer sinp. Mo ena enn relasion avek mo bann zanfan ki nou ase ouver. Demin, ninport ki zafer ki vini, zot kapav vinn koz avek mwa. Ki vedir, mwa, mo ouver o dialog. Zot kapav vinn get mwa. La demarcation, se ke, kan mo kapav ramenn zot alord, mo dir zot, "Kapav sa, li pa bon." Antan ki paran, mo kapav permet zot li. Me selman, mwa osi, antan ki paran, mo bann zanfan osi, dir mwa, "Papa, to ena kapav, seki to pe fer la osi, pran kont." Fasil sa? Fasil sa, d'enn per d'aksepte bann reprimann so bann zanfan? Non, se pa enn reprimann. To kone, to ena 7 an ki to kone, twa. Me toultan, kouma mo dir zot enn zafer, sa li va dan le de sans. Ki vedir, mwa, se enn zimnastik despri ki mo bizin kapav ena. Kan mo pou dir enn dimoun enn zafer, fode mo kapav aksepte ki enn dimoun, li, li vinn dir mwa lamem zafer. Ki vedir, la, mo problem, mo bizin kapav met mo ego anba. Kouma mo dir toultan, mo ena enn moto, toultan mo dir, "Leave your ego at door." Kan zot koumans enn konversasion. Doorstep. At doorstep. Savedir, kan mo koumans enn konversasion, fode mo kapav amenn mwa lor mem plato ki dimoun la. Mo bliye se pa mo paran, mo bliye kot mo sorti, mo amenn mwa lor same level, mo gagn enn konversasion ouver e frans anver lapersonn la, se limin. Pou organiz sa aktivite ki ou'nn fer dan Belle Rose la, ti fasil? Ou ti bizin met ou ego a oter bann ego a ot? Parski ou ena enn personalite, ou ena lafors, ou ena bann talan de leadership. Non, anfet, mwa, bon, mo pa dir li talan, parski mo panse sak dimoun li ne avek enn talan ki ena. Be ou ena sa talan la. Mwa, mo ena, bon, mo pran lexanp dan lesans petet mo dimoun kouma mo ena enn drive, wi. Me selman, kan zot get mwa avek tou dimoun ki mo travay, mo pran tou dimoun ki vini dir mwa, parski dir mwa, kone ka, e si mo dir, non, me ki mo kapav dir, kan enn lekip asize, nou koze, seki ena. Mo pena lakonesans absoli. Ki amenn mwa ver sa? Parski mo pran konesans de tou seki ena. Mo kapav aksepte de tou seki dimoun ki dir, apre we go for the best. Ki vedir pou mwa, mo travay an ekip. Se sa ki fer mwa solid. Me kan ou dir we go for the best, se enn konpromi, sa. Pardon? Kan we go for the best, savedir ou enn stratez, ou ena kat dimoun dir bizin fer sesi, atak par isi, atak par sela, nou fer de fron, nou fer latak par, nou les zot rantre, nou ferm zot, nou anklav zot, nou fer enn anbiskad. Li bizin konpromi. Tou dimoun dakor ki, parski pa enn sel pou dir so lekip fer sesi, fer sela. Mo pa dir li enn konpromi, mo dir enn konplemantarite. Ah, konplemanter. Mo explik ki fer. Demin, mwa, mo febles, li kapav lafors enn dimoun ki avek mwa dan mo lekip. Me kan mo avek li, mo fer enn. Se pou sa, kan nou bouze, Nou bizin stratezi, kan nou bizin an binom, savedir nou dir dimoun, lot dimoun ki avek mwa, he must be able to watch my back. Ki vedir, mo pa koze, dimoun la kone ki li pe fer. Parski fer mo vinn konplemanter. Demin, mo febles, li so lafors. Savedir kan mo ansam, mo fer enn. Nou pa trouv li. Me eski sa platform la, parski ou'nn reponn mwa lakestion, li pa ankor vinn politik, mo trouv bann vi politik, mo va poz ou lakestion taler. Ok. Eski fasil pou fer sa? Savedir nou koz enn sinp, parski kan mo get lafinalite di prodwi, mo reget li lor video, mo pa'nn konpran mesaz la. Mo pa'nn konpran mesaz la ditou. Eskiz mwa, mo pa'nn konpran mesaz. C'était quoi le message? Le message, c'était bien simple. Inn ariv ler pou nou aret aksepte tou seki pa normal e vinn normal. Inn ariv ler pou nou deboute, nou dir koumsa, arete diskriminasion. Inn ariv ler pou nou revandike, e inn ariv ler pou nou aret, kouma dir, vinn depandan d'enn sistem e vinn depandan de politisien. Parski ki fer, noumem ki avoy zot lao, noumem ki kapav met zot anba. Me seki nou bizin fer, nou bliye sa lafors ki nou ena la. Nou bizin kapav redeboute, remontre sa lafors ki nou ena. Mo pran enn exanp sinp. Mo kontan pran de ti group alepok, bann ki konn inpe lezane 80 vini. Mo pran enn exanp, letan group Latanier ti pe sante, hein. Me group Latanier, tou dimoun kone group Latanier, ki so bann sanson angaze. Me sa lepok la, le militantis ki fer, ti ena enn rezon det. E militan ti vreman militan. Me ki vinn sanz boukou bann zafer o nivo militan. Ki, kouma dir, kan nou, o nivo politik, zafer nou bien konsian. Kan politik inn fini trouv sistem la, li fini tir dimoun la dan sa zafer, kouma dir, li so leker la. Li met twa, get sa, to vini, mo donn twa sa. To vini, mo donn twa sa. Ki vedir li met enn mwayin kontrol lor ou. Ou aret lager avek ou leker. Ou aret ou lager parski ki fer, mo pe donn ou enn zafer. E se sa ladiferans ki de nos jours. Donk, se sa ladiferans, ou'nn dir li a Belle Rose, mo pa'nn donn bis, mo pa'nn donn briani, lezot donn bis briani. Me bis briani, se enn zafer normalman pou tir dimoun dan lakaz, parski enn dimans gramatin, mo pa pou vinn Belle Rose pou ekout Bruno Laurette e konsor vinn koze. Kouma ou'nn resi fer sa? Kouma ou'nn resi fer sa? Mo'nn zis fer trwa reynion, hein. Mo'nn fer trwa reynion dan trwa landrwa ki mo gagn sa dimoun la, la. Mo'nn fer dimoun la konpran. Mo'nn fer enn reynion dan Goodlands, Steno. Mo'nn fer enn reynion lor Pointe aux Sables. Ok, apre mo'nn fer enn reynion dan lesid. Zis sa ki mo'nn fer. Mo'nn fer trwa reynion, nou gagn 500 dimoun. Aster imazine demin, si zot bouze al fer dimoun konpran ki pe pase dan sak rezion, dan sak sirkonskripsion, ki lamas, ki lafors zot kapav fer. E sa lamas, sa lafors la, se lepep. E sa parti politik la, se lasosiete sivil. Pou vou, lapolitik e lasosiete sivil, intimman lie? Definitivman, tout est lié. Parski demin, nou bizin kapav arive osi, kouma bann sertin pei fer, kan lasosiete, kan politisien pe fane, get sa, li osi sinp ki sa. Enn eleksion ki vedir, se ena enn kontra ant lepep ek sertin kous politisien. Bon, be, zot travay lor enn program ki zot vinn prezante. Me konbien parti politik ki'nn mont o pouvwar, inn respekte zot program? Be kifer mwa demin, mo pran lexanp, demin mwa, enn dimoun anplway mwa pou travay. Li donn mwa enn kaye de sarz pou travay. Be si mo al andeor sa kaye de sarz la, mo al andeor mo frem ki ave, met mwa deor. Be kifer mwa, mo pa kapav tir gouvernman la, mo met li anba? Ou ti a voudre ena sa lalwa, ena boukou, boukou dimoun pe koz sa. E ki mo kapav, dizon, si mo ariv enn tan, ni enn petision, mo avoy sa speaker ou komiser elektoral, dir mo pa dakor avek mo depite, tir li. Non, definitivman, pou nou fer sa, fode nou koumans edik sa bann dimoun la. Mo pran enn lexanp sinp. Konbien dimoun konn so drwa dan Moris? Konbien dimoun konn lakonstitision? Me si dimoun la, li pa konn so drwa, li pa konn lakonstitision, be ki ou le al lager pou so drwa? Be dimoun la, li ena so drwa isi, li bien kapav al fight. Ou poz enn bon kestion. Mo anvi rebondir la. Kan nou bizin aprann lakonstitision, nou pa kapav aprann sa lekol. Ou pe dir sa dan kolez. Eski kolez, enn klas dedikasion sivik ki depi dezane, dezane, nou pe atann, aprann nou, nou kapav met ladan le civisme, c'est le respect de soi-même, les bonnes manières, le savoir-être, le savoir-vivre, nou met ledikasion sexiel ladan, bann relasion imenn, e nou azout enn kous konstitision. Le civisme, li koumans deza a kone ki nou drwa, antan ki imin. Si mwa, mo pa kone antan ki imin ki mo drwa, ki mo kapav fer, ki mo pa kapav fer, be kouma mo kapav al ver le civisme? Kouma mo pou ena respe dotrwi la? Me se enn text konplex. E Met Erickson, ki osi inn fer so lafaya, a Belle Rose, inn dir li, sa, le drwa imin iniversel, me li ase konplike pou enn dimoun dit normal. Ou kapav konpran li, mwa mo kapav konpran li, enn intelektiel konpran li, me bann dimoun ki ou zwenn dan Riambel, Pointe aux Sables, Richelieu, dan lenor, lesid, partou kot ou ale, zot pa pou konpran zot. Zot bizin manze, zot bizin viv, zot bizin trouv manze pou zot zanfan, dile pou ti baba. Zot dan lanormalite. Se bann zafer ki pa konsern zot, sa. Be ki'nn kre sa? Kifer ena zot ladan? Nou revinn ankor a sa zafer la, ki'nn dir nou, enn sertenn kous dimoun inn fer pou ki zot pa reflesi. Akoz samem ki konbat lapovrete, zot pena lintansion pou fer li, parski kifer mo, kan mo konbat lapovrete, mo fer dimoun la reflesi, dimoun la li vinn enn zarm pou Leta. Donk, ki mo bizin fer toultan les dimoun dan lapovrete, mo les dimoun dan ladrog, pou bann dimoun la li okipe, li pa reflesi, pa gagn letan pran kont seki pe pase, e li pa gagn letan zisteman dir, mo pena letan pou al aprann sa. Non. Kan nou tir dimoun la ladan, nou amenn program la ver li, pa tann zanfan dimoun la vini. Komie senn ena dan MBC, hein? Be kifer nou pa fer enn senn toulezour, nou explik tou dimoun la zot drwa ki ena? Enn zafer osi sinp ki sa. Kifer nou pa fer enn sort de desin anime? Pou bann zanfan ki pe vini demin al lekol, be enn tel program tel ler, nou fer li lor lakonstitision. Me li konplike sa. Ti ena, ou pe koz desin anime, sa revinn mwa dan memwar la, Il était une fois la vie, mo pa kone si ou'nn gete ou. Me definitivman, mo ti enn adept de Il était une fois la vie. Il était une fois l'espace, kone kouma lavi. Be se bann zafer koumsa ki ti pe bien pase pou bann zanfan. Se ladiferans ki ena ant sa bann zenerasion ki'nn viv sa la e zenerasion dozordwi. Il était une fois la vie, kouma mo pe dir, li vinn explik ou ki ena. Zanfan la, kan li pe get sa, li fini konpran ki pase dan so lekor osi demin. Be se bann zafer koumsa ki nou bizin kontign transmet li, me avek enn sertenn tous de nouvote. Parski kifer? Pa inosaman ti met sa alepok la. E kan nou get sitiasion prekos ki ti ena, kan nou get bann zanfan ki ti ena avan avek aster, se sa ki kre ladiferans. Mo get lontan, ti ena bann liv, enn desin anime ankor, mo ti kontan, ti ena Les Mystérieuses Cités d'Or. Be kan sa fini ou avan, li pa vinn explik ou lakiltir Maya? Li pa vinn explik ou, oh, kouma pase o Perou, bann Inka, be lor lasivilizasion, be kifer nou pa kontign fer bann zafer la? Kouma mo dir zot, li pa konplike pou sa, me selman lavolonte ki pena. Eski ou ena lavolonte de kree sa vilaz de pov la? Parski dan konferans de pres, sete le pwin mankan ou pou ariv fer, mwa mo konn bann vilaz de tre ris, setadir nou pe koz bann IRS, bann, ou pe koz IRS pou pov. Vilaz de pov la, li pe vini. E nou pe bizin met striktir la an plas, parski nou ena mem bann diaspora ki dispoze pou finanse. E osi, nou konba later, li relativman lie. Sa kantite terin ki bann inn exproprie, nou pa bizin boukou, nou gagn parti ladan, nou fer vilaz la. Ok? Donk, de nos jours, kan nou get sitiasion ki arive, inn favoriz lexklizion. Me nou, nou konba se ki zisteman, rann nou nou later, rann nou lemwayin ki bann zot inn pran, e nou fer seki bizin fer. Rann dimoun indepandan. Nou pou rann tou bann dimoun, bann demini indepandan di sistem politik. E pou nou fer sa, rann nou nou terin. Met nou land court la avek enn equity ladan. Fode ki dimoun osi konpran, enn dimoun ki ena enn terin osi, fode pa ki met enn kout pie. Deziem zafer osi ki nou bizin vinn lor la, mo pran lexanp, enn dimoun ki pran mo terin, fer biznes, li gagn par miliar lor 50 lane la, ki vedir mo ena enn par ladan. E sa dimoun ki so terin ki'nn devlope, fer biznes la, li ena enn par dan sa profi ki sa dimoun, sa sosiete la ki'nn fer. Fode nou ena enn par dekiti dan seki nou pe fer. Pa kapav al fer enn land court san ekiti, sa se kouma dir vinn kouyonn dimoun ankor sa. Donk se enn ekwasion sa, land court e equity. Li bizin mars ansam. Nou pa kapav, kifer, nou pa kapav fer enn zafer, zis enn land court, rann enn terin ou gagn konpansasion. Konpansasion, li bizin kapav pran an konsiderasion ki devlopman arive lor terin la, e ki dimoun ki ti la la osi ena enn par de sa. E sa, li mari inportan. E demin, dimoun, mo pran lexanp, demin kapav enn dimoun ki okip enn ti terin, li pena lemwayin, ou bizin pa kapav net, kouma dir, net dir li ale, ou bizin kapav relocate li, donn li enn ti bout ladan, ou repran seki ena pou ou, se sa lequity, e se sa kot nou pe bizin ale. Si mo ekout enpe, nou kamarad Clancy, ena 2 miliar la. Ena boukou 2 miliar la. Boukou, kouma ou dir, pa 2 miliar, ena boukou 2 miliar. Me kifer zot pena lintere pou rann sa? Parski kifer tou sa bann miliar ki zot fer, zot fer lor laswer avek lor disan ti dimoun, be ena relev zot rande. E si mo get bien, mo bann sel kestion ankor mo poze, dan sa rapor la, al gete komie dimoun pros ar pouvwar ki'nn pran terin ladan. Kikfwa ou gagn sok. Akoz ou pe koz sa rapor Zistis e Zistis e Verite la. Se enn vie rapor ki, mo krwar, Xavier Duval ti bizin okipe. Bon, apre, bon, ena bann remou politik, me li ankor touzour size daktialite, me kouma dir, le pouvwar, ki bann parti lopozision, ki bann parti ki otour gouvernman, sanble zot pa pe atann sa. E mo dir ou enn zafer, se enn zarm ki gouvernman pe garde sa. Sa nou pe milite la, get ki li pou fer, li pou tini li ankor inpe, apre zis kouma zafer la leve, li pran sa met lor latab, nou pe prezant enn kort la. Me nou pa pou manz sa boul la. Nou problem ki nou pe ale, nou koumans milite, nou pou fer li, nou. Parski ki fer, arete sa zafer, kouma dir, kan enn dimoun pe vinn milite, nou pran enn ti bout, nou fer li res trankil la. Mo pa enn dimoun pou res trankil, mwa. Ankor enn kou, mo dir, mo ni aste, ni a vann. Mo pe al fer enn konba, e mo fer konba la ziska bout, e ziska kot bizin ale ar li. Me eski ou pa per det rekipere par ou bann kamarad politik, dir, "Ey, mo donn twa, mars ar nou, to ena 800, 900 dimoun otour twa, ou ena inpe bann pos adrwat, a gos, mo donn twa kandida par isi, vinn mars ar nou." Ou pa krinn sa ki dan 2 an, 3 an, si le mouvman pran de lanpler? Parski mo trouv boukou sa bann mouvman kouma ou la, hein. Me apre 1 an, 2 an, mo trouv bann ramoli. Sa gouvernman resi split zot, inn, kouma dir, inn fulfill sertenn revandikasion, zot retrakte zot enn tigit, zot res trankil. Me zisteman, mo donn zot lokazion dekouver le vrai du faux. Parski tou sa bann dimoun ki vinn la, inn fer sa, zot vinn avek enn hidden agenda. Boukou dimoun ki fer dan sosyal, inn vinn avek hidden agenda pou demin zot gagn pos. Ena boukou dimoun ki ena dan bann gran, mo pran li kouma dir bann gran group de ONG, mo kapav sit enn de trwa, hein, mo kapav dir li kouma Lions Club, kouma ena dimoun rant dan lot, rant dan lafranmasonri, ki fer zot rod enn pozision parski zot ena enn hidden agenda pou demin zot vinn lor lasenn politik. Bruno Lorette pena okenn hidden agenda li. Sel zafer ki ena, so sel hidden agenda ki li kapav dir zot, e li tap kout pwin, konbien tap kout pwin, e donn kout pie, konbien donn kout pie, avek ninport ki parti politik ki pe la. Dernie kestion sur le 5 juillet. Ki fer All Mauritian Lives Matters? Ou nou rant dan sa mouvman Black Lives Matters la, parski mo fer enn Mo koumans avek Black Lives Matters, zis pou dimoun pran konsians ki, mo dir, kan mo dir black, mo pa pe dir afrikin. Mo dir black, se nou, pigmantasion. Li enn kreol, li enn black. So pigmantasion, li enn black. Kan mo pe dir black, boukou dimoun kapav konfonn, bon, mo pe al, non, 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 se pa sa. Mo koumans ar black la pou fer ki zot konpran ki par rapor nou pigmantasion, parfwa nou sibir bann inzistis. Akoz sa mo met Black Lives Matters. Pou evey sa konsians la. Mo evey sa konsians la, premie semenn. Deziem semenn, mo vini All Mauritian Lives Matters. Parski ki fer, demin, mwa, mo kapav inpe pli fonse. Mo ena enn lot Morisien ki li metise inpe pli kler. Donk, mo konba li la, li osi sinp. Ki fer mo vinn avan le kote Black Lives Matters, ankor enn kou mo vinn pou nou konpran, nou bizin al ver nou rasinn. Nou bizin konpran kot nou sorti, nou konpran nou pigmantasion ki fer nou koumsa. Apre la, nou rasanble tou ladan. Bon, enn ti exanp sinp ankor demin. Ena boukou pei pe dir Black Lives Matters only, me sa li pe kre osi enn fason de rasism. Me mwa, ankor enn kou, mo dir zot, mo konba, li enn konba pou le morisianism. Mo konba, li pa enn konba sekter, e mo konba, li pa enn konba pou le rasism. Mo koumans lor enn semenn, mo met enn ti teaser, mo dir, ok, Black Lives Matter, zis pou dimoun la pran konsians mo pigmantasion isi, ki kouler mo ete. Deziem zafer, mo vini All Mauritian Lives Matters, ki fer ankor enn kou, mo dir zot, ena bann lezot Morisien osi, ki zot pigmantasion li diferan. Donk, kan nou viv a Moris, All Lives Matters, se le morisianism ki bizin prive. Se pou sa nou mete All Mauritian Lives Matters. Depar ou kote ou sorti, depar ou lorizinn, depar ou kiltir, nou Morisien avan tou, et Morisien, ankor enn kou, mo dir, li pa anpes mwa viv mo kiltir a 200 %, pe inport mo lorizinn, kot mo sorti. Eski le nom sa platform la, mo kapav apel li All Mauritian Lives Matters? All Mauritian Lives Matters. Se le nom, se le nom, parski ki fer, fini gagn nom la, la. Non la, li la. All Mauritian Lives Matters. E ki fer, parski ankor enn kou, mo dir zot, get deza, nou ena bann frer United Muslims ki zwenn nou. Nou ena bann lezot frer, bann lezot fwa ki zwenn nou osi, me selman zot inpe pli per, parski ena boukou fonksioner, ena boukou ki ena so bann biznes, zot per bann reprezay. Me ena boukou bann lezot dimoun osi ki deryer nou par rapor a sa. Souvan dan ou diskour, mo trouv ou met lame leve. Ler mo vinn kot ou, mo dir mo anvi poz ou sa kestion. Lame leve, Moris, nou kone bann personaz, me dan lalook black, ena boukou sa, Malcolm X, tou bann. Lame leve. Me lame leve, le pwin, parski manier ou lev ou lebra, se koumsi ou anvi tous lesiel. Avek sa lenerzi la, mo santi sa lenerzi la. Bon, se get sa, seki nou bizin konpran, tou lenerzi vinn di anwo. Lesoley, tou seki nou gete lao, tou lenerzi vinn di anwo. Ok? Kan mo lev lepwin la, sirtou mwa avek lepwin sere, ki ve dir we are all unite. Si mo lev lame la, mo lev lame, li pe lame parski mo divided. Li kouma dir mo larkansiel la. On est séparés par les couleurs, mais réunis par l'arc-en-ciel. Sa se fight. Fight for justice, nou fight pou nou drwa, e nou fight pou seki zis. Alafin dan diskour, ou dir nou sa, si bizin, nou met zile zonn dan Moris. Ou'nn fer mwa gagn per, kot zile zonn pou vinn fer dan Moris? Eski zot ena sa kapasite de tenir 34, 35, 36 semenn? Ziska sa vinn, mo krwar se bann imoris, zot ti pe dir, sa se le Week-End Jaune, le Week-End Jaune a Paris. Eski ou ena sa kapasite de fer seki le zile zonn ete alabaz, avan li vinn bann problem dan... Le zile zonn, get sa, mwa, kan mo met le konsep de zile zonn a Moris, se reyni tou dimoun. Nou pa pe met la pran pei an otaz pandan, kouma pe dir, 34 semenn ou ot, non. Se pa sa. Lide de le zile zonn, se ke nou revandike, nou desann, nou dir stop. Nou pou bouze, nou pou fer li osi lontan ki bizin fer. Nou rasanbleman, mo pa dir nou rasanbleman li pou toulezour, non. Me nou rasanbleman li pou la. Lide de zile zonn, se ki tou dimoun nou desann. Parski ki fer le zonn fluo ki nou dir, atansion. Ki fer met nou kan nou moske, dir nou met nou zile zonn. Sa ve dir pou nou pran nou kont, nou la, nou existe. Ok? E kan nou met nou zile zonn, nou pou marse, nou pou desann, nou pou fer konpran ki sa aret zwe ar nou. Parski demin si enn, kouma dir, kan mo vinn lor enn robo, mo ena rouz, mo ena zonn, mo ena ver. E zonn la, li alim de fason. Enn li flash, li dir mwa ready to go. Enn, kouma dir, li la, li fix, apre li pas rouz. Be nou, nou pou sa flash la, nou. Sa ve dir nou pou rapel zot, pa bouze. Ou kone, ankor enn kou, mo dir, se enn kouler flioresan ki dir atansion. Atansion, li kapav enn stop, atansion, li kapav enn danze demin. Me lide, se atansion. Ce sera ça le message le 11, dans quelques jours, là, dan sa lamars solider la? Non, lamars solider, li pena nanye a fer avek mo lide pou le zile zonn. Le 11, se deza enn siper rasanbleman ki bann la pe fer, kot zot pe vinn deza vinn dir. Me ankor enn kou, nou problem li sinp. Nou pe desann le 11, nou pou get sitiasion la kouma ete. Ladan gouvernman fer de zafer ladan. Mo pou dir zot sinp. Mo vinn lor kes Selmia. Selmia, se 2 an ena sa kes sa, deryer li. Me kifer zot fer Selmia, Selmia res trankil, parski per Selmia ena 400 dimoun kapav desann dan sa manifestasion la. Se pou sa enn. Deziem, zot dilye sa, li larg lekours le 11. Sa se bann stratezi sa. Me kan nou konpran deryer, fode pa sa bann zafer la vinn fatig nou. Nou ena enn purpose, nou ena enn bi, nou ena enn konba pou fer, nou konba se kont enn rezim inzis, enn rezim diskriminasion ki nou pe sibir. Se sa nou konba. Donk, ou pe pinpoint enn gouvernman partikilie la. Ou pe pinpoint, pa le sistem. Le sistem, le gouvernman fer parti di sistem la. Ou pe dir, ou pe pinpoint le gouvernman la. Wi, parski kifer ena enn abi di sistem. Mo pe pin, mwa, ankor enn kou, mo dir, mo pena nanye kont enn gouvernman. Kan enn gouvernman vinn an plas, li vinn enn kontra sosial avek lepep. Me kan li pa pe respekte so kontra avek lepep, nou bizin kapav bouze, nou bizin kapav fer li konpran. Nou bizin kapav fer li bann warning, parey kan ou gagn premie warning, ou kan ou dan travay, ou gagn deziem, epi trwaziem, ou kone ou gagn dismissal. Me nou osi, nou bizin kapav fer sa avek ninport ki gouvernman ki ena. Parski nou ena ase sa zafer, kouma dir, nou avoy laba, loze 5 an, manze, bwar, relax, li korek. Nou pran enn exanp sinp, ok? Konbien dimoun la vinn kas enn poz, kouma dir, dan parlman la, la, hein? Konbien kestion tann inn poze, hein? Konbien pe tann ti lapey lafin di mwa, hein? Konbien tou zot allowance pandan konfinnman, hein? Konbien? Zot tou. Me konbien dimoun, kouma dir, ti pe mor defin pandan konfinnman? Konbien dimoun ti pe bizin galope pou gagn manze pandan konfinnman? Si ONG pa ti desann, ankor enn kou, mo dir zot, bizin dir gran mersi tou bann ONG, mersi tou bann volonter ki'nn desann, inn al ed bann dimoun, mem dan bann ninport ki rezion ki ena. Si pa ti ena sa bann dimoun la, zordi Moris ti pou anfe ansam. Parski kifer gouvernman pa'nn desann. 45 milion, mo tann dir inn distribie. Montre mwa ki lakaz inn distribie sa. Toulezour mo ti lor terin. Mo anvi kone kot inn distribie sa. Ar ki bann dimoun inn distribie sa. Toulezour nou lor terin avek bann ONG, mo pa trouv sa. Ou pe koz bann alimentary pack la? Wi, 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 wi. Mo anvi kone kot inn distribie sa 45 milion la. Parski mo toulezour 45 000, hein, 45 000, sinon. 45. Non, le bidze, mo krwar se 45 milion ki'nn alwe. Ok. Be mo anvi kone mwa, me kot sa inn ale? Ki lakaz inn distribie sa? E ki dimoun? E kouma dir, toulezour mo lor terin, pa zis mwa. Tou kamarad, me Bruno, be toulezour lor terin, me kot sa? What next apre, Bruno? What next? Ou dir mwa, inn gagn dan Belle Rose, ou pou al dan Richelieu, ou pou al dan Roche Bois, ou pou al Plaine Verte. What next, sa, tou sa? Mouvman la inn kree la. Wi. Ou'nn gagn mem bann vizit ADSU, ou'nn gagn vizit NIU, NSS, tou sa la. Sa, tou, nou, ou ek mwa, nou kone, sa fer parti di folklor. Wi, wi. Me bann la met tou lor enn kart la. Bann la pe swiv ou depi pli lontan ki sa. What next? What is next? What is next, se ki nou bizin mont sa lafors sosiete sivil la, afon. Mo pa pou vinn la demin, pa donn zot enn mo dord, pa voy tel parti, parski kifer zot ase intelizan pou kone ki zot bizin fer demin. Mo pa enn dimoun demin pa pou vini, kouma dir, avek enn hidden agenda, pou amenn zot enn parti politik, non. Mo anvi kre sa levey la, montre zot zot lafors e montre zot ki zot zordi inn ariv ler pou zot aret et abize. Li absoliman koumsi ki Malver inn atas zot, inn met zot la, inn dir zot, zot inn bounded, tou zafer net, wi. Wi, wi. Nou vinn, boukou parmi nou, inn vinn bann dimoun san personalite. Par rapor le sistem inn fer nou vinn koumsa. Inn met nou dan bann anklav, inn ariv ler pou zot konpran zisteman. Deboute, fight. Ankor enn kou, mo dir, mo pa vinn la demin pou donn okenn instriksion. Ki parti pou al vote demin? Non. Zot ase gran pou fer li. Si mo fer sa, sa vedir mo vinn fout zot lintelizans ankor, kouma tou dimoun inn vinn fer. Me pa anvi kre enn parti politik, ou ena tou labaz. Pou mwa, ou ena labaz kre enn, petet la katriem, pa la trwaziem fors, petet la siziem fors a Moris. Parski dan konba, ena Dominique Pierre ki'nn koze, se, mo pe atann José Moir pe koze avek 100% sitwayin. Osi, ou kapav met enn platform ki kapav vinn politik. Bon, ankor enn kou, mo pa pou fer kouma bann lezot politisien inn fer. Travay la, pou ki enn dimoun konpran ki pe fer, fode dimoun la li kone, ankor enn kou mo dir, bien ledikasion a fer de sa bann dimoun la. Pou nou kapav sanz sa sistem la, fode bann dimoun la inn pre la, dimoun la inn konpran ki pe ariv li. Si dimoun la tan ki li pa ankor konpran ki pe ariv li, li pa pou kapav al sanz seki pe pase. Nou sistem demin, si bizin, mo dir zot, al enn parti politik, se Parti du Peuple sa. Parti, pli gran parti politik la, mo dir zot, li existe, sa se lepep, se le sitwayin, se lasosiete sivil. E an tan e lie, nou gete ki ena pou fer. Me selman mwa, zot pa pou trouv mwa al afilie, sa mo donn zot, al rant dan enn parti politik, ki mo dir non, mo konba li pa sa. Mo konba se o nivo de lasosiete sivil, mo fer lasosiete sivil la monte, mo fer li pran konsians ki so lafors, e li kapav deryer, e ki sanzman li pou kapav fer. E se sa ki mo bi prinsipal, pou lemoman. Donk, le bi prinsipal, se mintnan, se ed bann Morisien ki dan sa bann sousi, sa bann sousi la. Nou isi a Saint-Pierre, mo trouv boukou de, mo pou termine la, de Afrikin, se ou partaz sa pasion la avek mwa. Wi, gete, mo viv parmi bann Masay, mo viv parmi latribi afrikenn, mo dorizinn afrikenn, mo aprann boukou avek bann la, mo aprann boukou imilite avek bann Afrikin. Bann Afrikin, se pa bann pep ki arogan. Kan ou viv dan bann tribi, bann tribi met tou dimoun la. Ou bizin kapav vinn fer zot prev. Mo pran lexanp, mo manz avek zot, tou seki zot manze. Mo bann tribi Masay, tou zot labwason, li ayurvedik, ant gime, ki fer, li met enn plant, li met enn rasinn, li bwar. Enn Masay, li fer enn sirkonsizion, om ou fam, ok, me zot fer li san anestezi. Li zis pran bann labwason, so gerizon, li parey, tou gerizon li fer avek baz bann plant. Me kan nou get osi, kan nou viv ladan, nou viv sa kiltir la, nou trouve ki vreman, nou pa bizin gran zafer pou nou kapav apresie lavi. Me defwa, kan nou, tou dimoun rant dan lekote lix, nou rant dan tou sa bann zafer, nou pa bizin pena li. Me selman fode pa ki nou bliye nou rasinn. Me mwa, seki ranforsi mwa, se sa kote la. Parski ki fer, mwa, demin, enn dimoun li pa kapav vinn aste mwa. Li kapav ouver so kas, kantite valiz ki ena, kantite biye ki ena, li pa interes mwa, ankor enn kou mo dir. E demin, si ena enn dimoun osi pe kalkile vinn propoz mwa kiksoz avek so valiz kas, plito zot pran kas la, zot ale, zot pa gagn maltrete ar mwa. Parski ki fer, mo bi li pa sa. Mo bi se pou lakoz de lapopilasion, e mo pou fight pou lapopilasion. Mo mesaz li bien kler ankor enn kou, mo ni aste, ni a vann, e si zot, kikenn rod negosie sa, mo prefer zot pa vini. Ena enn leg deryer ou, wi, ki pe manz enn pwason. Ki fer ou ti kapav pran enn leg amerikin ki montre lapwisans, lapwisans dezer, ki fer sa? Mo ti ena de swa. Mo ti ena enn leopar osi, ki ena rod enn pwason. Ki li dir ou, kan ou ena pou rod enn manze, pe inport kot li ete, ou ases li, mem si li dan delo. Ki vedir ou pa rod seki fasil. Parski enn leg, li prefer enn zafer, li kapav, li prefer al rod enn ti zibie ki lor sirfas, enn liev, enn lapin, ki li pran li, li monte. Se rar ki rant dan delo. Donk, si nou rant dan delo, se vedir ou bizin enn grander dam. Pou kapav sorti, parski leg, li dominn lesiel, li pa met dan delo. Donk, ki vedir ou bizin kapav enn grander dam la pou desann oba e pou ki ou replonze, ou remonte. Nou refer enn ti tour dan ou salon, si ou permet mwa, Bruno Lorelle. Ok. Ena osi enn boukliye. Sa se enn boukliye Masay, se laproteksion afrikenn. Mo ena bann tribi Masay osi ki akote. Donk, lakiltir afrikenn li omniprezan. Mo ena mo kote Azi ki de lot kote osi. Wi, sa mo trouve, wi. Ok, donk, ki vedir mwa, mo enn mix. Se pou sa kan dimoun dir mwa le Mauritianis, le Mauritianis, se tou kot mwa. Ou vinn kot mwa, ou gagn tou. Me selman, pou mo kapav viv le Mauritianis, mo bizin konn mo rasinn. Si mo pa konn mo rasinn, mo pa pou kapav give fruits, mo pa pou give branches. Donk, mo bizin al larasinn, mo solidifie mo tron, mo give my own branches and my own fruits. Me se sa mo kiltir. Se inportan, hein? Be, super inportan sa liniver ki nou sort dan, ou dan enn landrwa kot nou, dan lot, se enn lot liniver. Se fasil fer tranzision la, petet ou inn abitie, me non, se Me mwa, mo santi boukou de, kouma dir, boukou de mitik. Non, anfet, se pou sa ke mo dir, mwa, kan dimoun dir mwa ki mo larelizion, mo larelizion, se laspiritialite. Mo pena problem okenn relizion, mwa. Mo larelizion, se laspiritialite. Ki ve dir, mo odesi de sa, sa konba interrelizie ki dimoun dir, "Twa, to tel kaz, tel relizion", mo odesi de sa. Mwa osi bien avek bann frer mizilman, bann frer indou, bann frer afrikin, bann frer sinwa, mo rant dan enn tanp, mo rant dan enn moske. Dayer, mo fer iftar, mo fer tou. Pou mwa, se le partaz. Laspiritialite, se le partaz. Larelizion, se ladivizion. Se bien rar ki enn dimoun pou dir, mwa, larelizion li fer pou divize, alor ke le bi se reinir enn kominote. Ninport ki kominote ki ete. Fode sa, fode pa ki nou fer, kouma dir, lotris pran latet, met dan disab. Kan nou get tou relizion, ki larelizion mizilman, ki larelizion katolik, ki larelizion, pe inport relizion, toultan inn gagn bann dimoun ki alatet, ki vinn kre divizion ladan, ki fer pou zot bien personel, pou zot avantaz personel, dan tou relizion, al get sa. Biento pou vini la, mo krwar pou ena enn asanble zeneral, kelkepar. Kelkepar la, ou pou trouv li pou vini la. Ou pou trouve kantite lobi ki ena deryer sa. Me ki fer? Be akoz sa, mo dir larelizion, li kre ladivizion parmi so bann prop pep. Me kan ou pas sa kap relizion la, ou vinn laspiritialite, ou kapav viv avek tou prosin, avek tou bann frer. E se sa ki pli inportan. Parski demin, mwa, mo kapav viv kiltir mo frer. Se sa le mauricianisme. Demin, enn dimoun invit mwa dan enn moske, mo respekte so kad, so fon, mo pou prezan. Mem mo pa konn so lapriyer, me mo pou la. Le respe inportan. Demin, mo al dan enn tanp osi, li parey. Mo pou tir mo soulie, mo pou tir mo tou, li parey. Me se sa, se sa laspiritialite, se sa le mauricianisme. Ki ve dir mo kapav viv kiltir mo prosin, san tabou, san etiket, san stigmatizasion. Se bon, bon. Bruno Laurette, mersi boukou. Mersi boukou, à la prochaine.